Desmond. Yewena Desmond utheni na? Ndimamele ngicela undimamele kanye. Ndimamele Desmond. Ndivumele ndivele. Ndifuna uthetha nawe. Ibalekile lento ndifuna ithetha. Desmond. Yewena Desmond ngalimamele man. Uyayazi. Ironke ehlobo uphetha ngalo lo mntana. Ngumama womntana wakho lo. Ngumama wabantwana bakho abasezayo. Ngumuntu ozawuchitha naye ubomi bakho bonke. Langa. Jamamela man. Ndinikiwe imvume yokuba ningalala kula room kaPhula nendoda yakhe. So ndicinga uba uyeke ulale esitulweni nomntana. Ungazolala lapha kule room. Ndinika wena le room uzayolala kula room wandiphinde ndize apha kule room. Izoba yakho nomntana. Awumind mas. Right. Okay. Langa, mamela man. Sorry. Xolo ngento yonke va. Since uvukile. Bengicela usolondekela manje. Yeah. Is that the only reason you were kuphelile ngokukathi? Okay ke, how about si-adopt ke? Mhlawumbe izinto zizoba ngcono. Okay. It's fine. It's fine. Okay. Okay. Francis. Hi. Igama lami Ndungulanga. Bendlula ngestrato then kwakunto into ethi qatha uba mandingena apha kurooms. Ndisuka ngaphayana extension 4. Bendicela nje indawo yolala for namhlanje ndizokusolekisa noba ntyanga. Kufuna nje into yawo yolala ndizawuhamba ngomso. Sisi. Andiva. Sorry, uthi ungubani igama lakho? Langa. Oh, it's fine. Kutheni uhamba nomntana kubanda kangaka phandle? Kubani igama lakhe yena?
Ulikamva. Ukaba? Kowam. Oh, kasathi masami sombeka ngapha sizabuya sasa. Sisi enkosi kakhulu ngokutya bekumandi. And inkosi ngento nenzileyo yona. Bonakalisa ubuntu ngoba babe kungomnye umuntu. Ebezangixothana ukuze bawuphuma mama notatam. Ndathembisa futhi ngomso ndizawuhamba nakanjani ndizokusokolisa. Hayibo, uhamba uyaphi? Ungahlala nami apha. Ndihlala ndedwa apha ibona le ndlu nkulu kanjani. Andimindi mna. Bendikade ndihlala nomyeni wam apha. But ke siye sehlukana wethu. Namsebenzi. Ngoku ndidlala ndedwa. Le room ungayisebenzisa uhlale kuyo bekade ihlala abantwana bomyeni wam. But uye wathi xa ehamba wahamba nabo. Usho sisi bangahlala abantu uzokusokolisa. Ndisho siwara. Ukokwenu ngoku apha sibanexhala. Singahlala ntsonke andimindi. Okay. Ziphi impahla zakho ke? Apha ndimke khona sisekhanye ndimke ngendlela right. So khani benalo ixesha lokuthatha impahla ndithathe nje umntana ndahamba. Okay, it's fine. Xa uready for ungokolela. Undibalisele ba. But xa uready. How about siphumeni sibe ne-girls night out sibukelani imovie nje kube mnandi? Okay, sikunxele. Okay, then ngoku ngabe ulungisa umntana umtshintshina kenye then sizawumana. Okay. Akanakhindi papa. Okay, jonga bendisebenzisa ezi zikaminqweno zakunika zona ndisebenzisa. Okay, sisi. Mandiyozithatha ndiyabuya ngoku. Okay. Sis Mandisa allowed me to stay kwindlu yakhe, and I was happy. She did everything for me as if I was umntanakhe. She spoiled Likamba as if it was her own son. She told me ukuthi umyeni wakhe dumped her because she refused chemotherapy since she had cancer. Her beliefs were that her cancer would be cured through her praying. And I told her many times that she must go for a treatment, but she was stubborn. Ndaphela ndimyeka. Andimazi how long she had cancer, and bekucaca bakudala ngendlela athetha ngayo. I also found out ukuthi uminqweno umntana wakhe died in 6 months due to breathing issues. These two affected life wakhe nomtshato because she says her behavior changed towards abantwana bomyeni wakhe. Nam in 3 weeks ndihlala naye, I changed. I became moody and lazy. I don't know what was happening to me. Is it because bendi happy kakhulu? Or I was afraid that this is a fantasy, I might lose this life. Langa. Khona ndithetha sana into yoba xa ugqiba usebenzisa ithopi ngasomvalo. Sorry. Amanzi lawa kuwasebenzise uvasile waklini wasikolo wayenge wachitha amanzi. Ngowam. Kakabani kukho wena kaloku apha endlini. Ndimke apha endlini mna ndishiye wena. Kakabani xa wenge ngowam. Kulanga izitya eziya bendikucela zona uba zivase izolo. Ndikucela kakuhle izolo before silale kha mhlawumbi eza zitya. Sasa ndivuka izitya zisesesinkini. Fika emsebenzini ndiyabuya izitya zisephaa esinkini. Mna funeka ndithi xa ndibuya emsebenzini ndidiniwe ndibuye ndivase izitya kodwa bukhona the whole day apha endlini. Ithini kanti into yakho?
Langa. Uyazi uba bendingomnye umntu ngekudala ndikuqukile ile behavior yakho ndakukhupha phandle uphindela kusuka khona. Because ndithetha into eyi-1 nawe every day andiyazi uba ufuna ndithethe kanjani nawe. Iyandikuqula le nto yakho, uyandihlukumeza kwam. Kunzima ukulila, jonga kunjani apha phantsi kwerumu yakho, jonga ibhedi njani, umntana uleli kanjani kuwe mqolo. Akho nto ikhathaleleyo, uba ucofa le fowuni yakho utyile ugqibile. Iyandistress into yakho ndixelele because awufuni uva. Andiyazi into enzima ukuba mawuthethe le nto ikutyayo ndizawukwazi uba mandikuncede. Ndiza kunceda kanjani xa ungathethi? Because awuthethi uthule, uthule okufikile apha awuthethi. And then utshintshile ngoku awunguye laa mntana ufike unguye apha. Andiyazi uba ufuna mandithini. Ayo behavior yomntana oyintombazana le uyenzayo. Uyaliyo ngoku ndisathetha lapha.